Welcome to Manipuri Story Collection Official. Hangakliba wahang dumakni, loinaragliba khonfam magni, mamit mana khangsing singkiduna phukhogotli. Madi ngasi numida waram sujanga amdre. Buhai asiga tungda mangda thokminnaba mihuldo ka hena pakhatpa loinarakre. Ngasi numida waram su changa amdi haiduna oinaraga sauduna leithoklure. Phirepagi phone ngaina macha ani sumduna su tumtharure. Bam lae hauzik khakta ngasi di numidang su phirepana wahai ama hairaklamdri yamna thuna amukso hangi kaidoba yawge yumda kai satkrino khangdri inama phone tawbasu ring chatlaga pairaktre daron daboris hoigi su pulamdre daboris kadi hanminara aga lambi tongan changna hawi haye inama gidala amra amtang hangu haina tawrakpani adude ai kona pau phawra age haina phone ka ki Tamnana makhatana hangnaba chimbal kang pasunang hodre. Kaino ngasi tariba pause mamangla mana leiribasi haina pangkida kiba supokle. Phamungdagi prap sandal phawba tongdana kumtharai. Yumgi mapanda chenthoraktuna gate wang malan thorakle. Isik laba paklaba sorok kina yetta onduna lamhinba ado mabulakna duna leiramgadra haini yingze. Warau jaugan bani oina jaubani ngasigi mana wahai ama phau hai kidabagi manak talakduna thongalda sangduna bolairamgadra khanna thorakpani adubo itak taklamle pungang hangle lambeldo ziba panba amatta su udana atiyada thokpa tha thawangi mayik singlaba saktamda paishilakkhibagum amuba leichilna ingan duna leisaramba saktamda Karamba tahaydaba pau amana nakongda lakadauriba ichik chiklaba ahingda khiklakliba liklagumba kuplaba nongli khongba lupanda khongakliba tin kangi khonjel khaktamagni ahing aduda tariba haibabu atopa kanagumba amatta samildi leiramdre makhongna khara matik amasu chenjat tawduna laptakna lamhinba adugi gari khambra haina yenglure leiramdrabada chap leptuna makhut ani changna phirepada phone tawna bahotna khiba ka hena nikre pakhatpagi pirangna mitluda panduna yaurare taha call tawsinbada ring chatlakpado ni khradi tai magi call fana oiduna so soidana mak pairakani haina asa khitangdi urei ahanba call tawba pairaktrabaso mathangi call da aduda thazaba thamki ahumlak marirak suzilakpada khitang nemthaba ngamlaklaba mihul nahona nahanagi changdagi hina sapu kalakre amuksu makhong phoktuna chelasira haina makhong phoklui aduga amukna mayumlomda mangak handuna yenglui tumhauriba thawai anigi khallaga makhatana ahinba khongthang machi lengbasu ngamkhidre halaktuna tawfam khangda gate makhongda leptuna phirepagi maike yenglinge tamna nakanda leithorakpada ningolna mobile gi flashlight thanduna mamaga magi manakta naksilakpa oirammi natomda sida tawrami sibu kaino tamnagi nungsa thizaba pakhatpa saktam orakpada amubina themzilai hai mayam sangdana thinari haibani chango sango pau phangbaga mai haizaraksani swaida lepa haunade manungda ni tana leiro ningolna erona nang pakhatlamba tare amta yingu chona hawzakta phone tor ami manungda oina leiraga kai pau phorakpano ngairurase aikhoina sida sumle pati mina kai thoba mankhini tamnana asuk yamna thenga pau halaktrese kainomdi soidana leire phone su op lekre ahanbadadi chatlambani ningolna mayamna tawsinmandana leikhiba oiramni
लाओसे मनुंग चंगसेबा हाइदुना तामनागी मकुत समनबो होटनारकपदा खोंपम हंदोई माना कैसो तौद्रदे सोइदना अइगी नाक्ता हाना लागनी मादे अइना पाखतखिनी अइना लाना लौखिनी हाइबगी अइगिन हेना वाबनी माना कैसो तौद्रदे सोइदना सिदा लाखिनी नोंगानरे पुंगले अइसिदा ngahak mabu ngaikige mana laaga aina ngairamladi soidana manasu haraugani haina haina khonjenik lambadagi pakhana sor phuin holaga kapthokre asuk mana kankraba ngangba sakpa tadaba tamnana kappado amubidi ngakpana kham thenglabani ngasi na hanbani tamana tamna kappa obase sukap kapkandaba mina kapthorakpadadi ka hena khangma ngambagi chang lalaba awabana nansilakpagum amubina uki numidang oibagi ukidabani thagai sengna amubi mapi ira chili mikup kangdana khanaba launabadi amubigani ngak leida khanarabasu ngasidi masu yauna nungsa thibada yaure ningolna kadaida no malayramganida hana ikhoina maphamrang khangdringe pakhatsinba sohnade amubina sida ngairasu imungda ngairasu chap mane natraga gate se hangdoklaga manungda phammaga ngaisi asat awok thengnaradine kaidori haina hangnarakani ado khumbaduna hina wahanabani lao lao imai pema kaisu tawba hongna dese angang loina seran duran pakhande khalladana amubina namdana themlaga pusilai adobu tamna wahina pakhali pakhatti haidrabasu nikliba masaduna chang onduna khangan khrabani imungde yausinsi yade magol dari duda phamki ka hina wa kiba mihul adumadi khara phathaba ngamle ningol da yenglaga eron da phone amta tong ningol maga wari amta sanage ningol so hanjillaga eron da phone tore paikhalakpaga tamna nam ta paigi haidana phone do tamna da lansilli darot magi pau phangabo noi kana kana chatlino kaide leino eronna tamna nong thangoi da wari sanawa chatli ai haigalake mati ema thorakera noina thibado ai siyauge hazu phawba ken da hairaktrese magi nomdi soidana thoamani kaisu toroida yulang thakchillaga hotel amada tumlerambasu kana khangmano angang anige irenjana leramu ai soidana pau pirake mai phangmaga yumda changdringeina nang nakta hana purake nong thangoi da chalesina kari chingnaba leibagino kaisumgi natteda wari sanarunabane nong thangso khara khara loinabaduda hangba chatpane atopa maramgi leiba natteda ai kon torake erona themduna phone kakthale nupi angang haisidi chahi da leite singba pangba mahusana pakhat chawgalli pukchen pikalli erona phone wari sanaruraga hanjillakpada Boris ka changkhon maga thindatnage tawduna migi magol du da leirami Boris na nanga geta thengnarami haisi uhobe yawnarabani aduga nangna thengnade khangdi haidi kai nang khakla faurise nang hatu uwai bro nang khaklaba nongmai paise minai masa nangna thika khara tawraga achaw asang khara pullaga nangna loi ngambani khaliro ha nang swai da kaptho amu hai bro guli gi maw khangge hai bro changkhon mana officer ne di hairaga nupi anga isa tawni khangdaba nupadugi maming yumsida pusalakano tukachai ai ma kana no khangde noina tawni mafam tawruso so khangaba darkar ta di he khangawla audi Boris ki khutumna changkhon bagi mamaida karamna yaukiba kinna duk duk thindat lagli migi mayum ni kaina hanbi baza nati kumai olaga on khallamale changkhon basu makhut hale eron changsilaga khambada Boris ne eron da su khongpak na kauthoraki chal hoy nang swasai da eron lunga pai thorai mai thong du soga as Boris nang su verani he aduga tade tension amada leikibana changkhon mamabani pudru pudru thindanna rei amana amo waina kibakin handok hanjin khuttana te khongsu yauna phugaina rei phibam adu yorakpadadi nganbi su chenthораktuna khamdoknaba paisilei Boris na lauki hanubiga loi chaini hause chatho saida aldo khuthaningde changkhon ba sangatuna amuksu kin thindali nangna dumai imada hayabra ha thaksi kasi yawda ban lawai masa Boris na amukin handuna
ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯗ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯁꯥꯎꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯌꯣꯛꯈꯠꯄ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯗ ꯔꯦꯁꯄꯦꯛ ꯇꯧꯗꯦ ꯈꯪꯉꯕ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯨ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯕꯨꯡꯒ ꯕꯣꯔꯤꯁꯀ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯇꯥꯃꯣ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯕꯣꯔꯤꯁ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦ ꯕꯣꯔꯤꯁꯅ ꯂꯝꯆꯠꯀ ꯅꯃꯤꯡꯒ ꯆꯥꯟꯅꯕꯤꯌꯦ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯑꯐꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯦꯔꯣꯟꯅ ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯤ ꯕꯣꯔꯤꯁ ꯑꯝꯇ ꯂꯦꯞꯄꯣꯗ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯁꯦ ꯉꯥꯡꯅꯁꯤ ꯑꯦꯔꯣꯟꯅ ꯕꯣꯔꯤꯁ ꯐꯥꯏ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯨꯒꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯨꯗꯣꯛꯅꯔꯨꯕꯒꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯁꯣꯔ ꯐꯤ ꯀꯥꯝꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯅꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯑꯦꯔꯣꯟꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯕꯣꯔꯤꯁꯀꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇꯨꯗ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯐꯨꯅꯔ ꯆꯩꯅꯔ ꯐꯤꯔꯦꯞꯄ ꯊꯤꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯅꯕꯅꯤ ꯕꯣꯔꯤꯁꯅ ꯊꯤꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯩ ꯇꯧꯕꯤꯈ꯭ꯔꯒꯦꯁꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯅꯦꯝꯊꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯅ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯥꯃꯣ ꯐꯤꯔꯦꯞꯄꯒ ꯇꯥꯃꯣꯒ ꯄꯨꯜꯂꯗꯤ ꯄꯨꯟꯐꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯈꯣ ꯀꯩꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗꯤ ꯎꯗꯦꯅ ꯂꯣꯠꯂꯤꯅꯣ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯁꯦꯟꯅꯅꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯅꯕꯨꯡꯅ ꯈꯪꯗꯣꯔꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯁꯝꯇꯠꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯕꯣꯔꯤꯁꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯋꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯡꯍꯜꯂꯣ ꯈꯔ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯐꯠꯇꯦꯗꯣ ꯈꯪꯉꯛꯀꯅꯤ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯈꯪꯉꯕ ꯁꯨꯔꯨ ꯍꯣꯏꯗꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯆꯪꯈꯣꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ ꯇꯥꯝꯅꯥꯒ ꯅꯪꯒꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯖꯥ ꯇꯝꯃꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯇꯦꯛ ꯍꯥꯡꯖꯔꯤꯕ ꯀꯪꯂꯥꯁꯥ ꯕ꯭ꯔꯥꯟꯁꯇꯨ ꯏꯔꯥꯡ ꯁꯥꯒꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯁꯪꯗꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯖꯥꯗꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯅꯇꯨꯐꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯒꯦ ꯀꯥꯏꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯀꯥꯏꯕꯕꯨꯗꯤ ꯈꯪꯉꯝꯃꯣꯏꯅꯦ ꯈꯪꯗꯕꯗꯨꯅꯕꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯦꯚꯦꯜꯁꯦ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯃꯛꯏꯅꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯨ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯐꯤꯔꯦꯞꯄ ꯀꯥꯏꯋꯥꯏ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯆꯪꯈꯣꯟ ꯃꯃꯩ ꯃꯅꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯉꯛꯁꯪ ꯉꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯇꯞꯄ ꯈꯣꯟꯐꯝꯗ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕ ꯈꯛꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨꯕ ꯈꯛꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯎꯠꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯁꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯔꯨꯕ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯅꯤꯡꯍꯟꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣ ꯐꯤꯔꯦꯞꯄ ꯀꯥꯏꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯒꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯅꯨꯡꯁꯨꯝ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯦꯔꯣꯟꯅ ꯕꯣꯔꯤꯁꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯂꯒ ꯆꯤꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯣꯔꯤꯁꯇꯤ ꯆꯪꯈꯣꯟꯕꯗ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯁꯤꯡꯉꯝꯃꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯄ ꯐꯪꯗꯕꯗ ꯅꯪ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯆꯦꯜꯂꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯪꯉꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯍꯧꯏ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯤꯛ ꯅꯤꯛꯂꯒ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯐꯤꯔꯦꯞꯄꯗ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯀꯩꯀꯩ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒꯦ ꯁꯥꯎꯔꯤꯅꯦꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯪ ꯑꯊꯦꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯣ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯖꯦꯜ ꯆꯪꯉꯅꯤꯌꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯦꯁ ꯇꯧꯔꯛꯑꯒ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯖꯦꯜ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯁꯣꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯛꯅ ꯁꯣꯟꯅꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯆꯪꯈꯣꯟꯕ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯏ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯄ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯎꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯐꯤꯡꯒꯠꯈꯤꯅꯨ ꯆꯪꯈꯣꯟꯕ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯕꯣꯔꯤꯁꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯩꯀꯩ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯨꯔꯦ ꯇꯥꯝꯅꯥꯗ ꯀꯩꯀꯩ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯩ ꯇꯧꯔꯦ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯃꯟꯗꯅ ꯁꯨꯔꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯎ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯃꯛ ꯇꯧꯔꯨꯅꯦꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯆꯪꯈꯣꯟꯕ ꯃꯃꯥꯗꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯣꯡꯕꯅꯤ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯟꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯕꯨꯡꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯕꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯕꯤ ꯆꯪꯈꯣꯟꯕꯅ ꯃꯆꯜꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒ ꯇꯥꯃꯣꯁꯨ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯗꯦꯟꯃꯥꯔꯛꯄꯨ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯍꯟꯒꯦꯁꯦ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯑꯩ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯅꯪꯒꯟꯗ ꯅꯥꯟꯕꯤꯔꯒ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯀꯩ ꯋꯥꯠꯀꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯇ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯏ
Makut anina mapidu taythoaga. Phiripana tamna nungsibada chiatkiba khongpham ai kale kaigi tamona de inamagi khanbidrino aina kappada tamona imana nungai trisumaina inamada kappada so makhoigi mungna yengba ngamamoye inama sake ham yam phatrabano tamna dangna phabi ama oidabagira haukiba wari na wari oirasu tamo inama kausilaga nakhoini nungsina na layuba aisu tamoga inamaga haraunda laiminaba uraga chauthokzage Jangkhonba khumde machin pandaba kum tuminna laiki lale magi thamoiso napal haiba asina senglaba nungsibabo maru phangna muthatki kanagumba amattasu mamal leina magul leina lawba haikhinde adu magna surugi kaya landaba matau obagi mahutta nangdi aigi punsida yaudrasu yare haina lawthokpi kibani Sanayai ki imong daso kana mata pothadana maji ungnaduna pau pirak pangainari sanayai di pangkap takappi Ima gi bungo nangbu ima ai kaisu tawdi haina amukta di ima gi mangda lepaga haina roba nangne yaningdaba pamdaba amatta ima tawraroye isabu kari tawba yaurage Bimotina iche toose kaisu tawroida Mahabu nungsidaba binaga phabikrabra haibani phu saibada pampham chadana pandana soiba ngamba thoklabra sini aina warise mina si yauda bhatraba matam sida kari thongadage khanbada ai khanpham khangde thoisu sutsut sanayaina kappaduda kapsilai bimoti di hena dum pakhatlabani asi ana yawbadawna mi makhraga kapnare haina machada laukhatli Hai, nasakto yeningde sangkro amta. Kana asirage nang nakapibo. Phai khangde phatte khangde. Chin tap tage thirakani. Isi na kapi se themdana khotana tawge haide. Naha noina khara wakhal saukthokadra hairaga. Thoina kaptrade aina kapaga kalakbro. Dada dom noi myam changdana otpi khiba mayamdana yumda lehaning khidaba natro. Phattanungda thoamaga hairadine. Noi suloina case pangadamni noi. Apik pangangani duga ina makha kamaina lehudoi no. Bimotina Thoi tawhei daba khalai daba khanganu haibani nangbo phatti haiba dumbo wa haiba Sanayai mapidu taithoaga Kunjo da phone amukta tawsilo bimo Thoina phat mabada phone tawi mapana ki zanaujana yokchabi machanupi amakhak yauzabini nungshina kawrai Thoibi hina kapkhalai Pabo dadagi paw phangabo Pabung police ta leiri Phiripana lehobo mafamda thiba chanakre kaisumta khangano pabung paw hairakani Hausi phongda da na thokiba gari so matta phangba gamtrise noigi se asengba ekhoi pakhatana ba haijilira dada kana na phakhre ba Thoi se amukta thamuse pabung soidana paw hairake nabung kaisu tawroi mi bu pamang mang ba hongnadi amaso khudingmak pangpa da pakhatnare pungsu ka hena thengsilakle Usek waya tapna yakai baki makhona chingya da nin bahuraglabani amam angan tainaragle ningol su hanni khangre amubidi thabaki mini wana thabak surubagi masado thak nogumlai phamna tamna na su uraduna ningol chalo noinga potharoro amubi sogolai chalase kari paw hairakpano do horen paw phangnabaga hairo uko ningolna Tamna nongso ngalakadore ai ngak leraga lake Ningol so amubiga tamna hoidagi thorakle tapli mama macha chatminne Amubina aidi nung takpa satpabo yara ani tawrise is haying satpa ngamgadaba mandre boside Yumda halakpaga phamung changde yumyai du ngak so ngek phamdoklaga china bawari sanai Amubina haini hairoi khangda Hato pikrabra khangdeda hauzik phawa paw phongnadrisinadi imadi yam singnare hauziki matam sidi officer oire kaina ne harauni ngai leiti kapa mega bom thame mega asi ngaktani ima hai deba mina taraga nungai ba hungnade taroi he tamnagi mamangdadi haiba nattedana so tumuro ngaktang potharaga ne
ngak satlaga kai kai no hangbi chawbi wai su pau taram moini ngak satlaga tambirur sirane pau men ma ta dringi koi tam tam ke kan doino nga re ga no nga la ani aduga loina khangada bani ningol suka da changi famung da tapna hipthai magi nu pagi message mayam amana ahong mo mobile to pakhai rang badore ha to ora nang lupa sawnga ka po hai bani sel ka pak tradi ne yum chang ka ni ningol nang ha to ora na pam da le ra ga nawana ge hai ro ai ga khaina sa hai se nang nawana do ro na yum pa da palo nu pa du su thang na thilla ha to ke nisa chasil laga phazada ba wai kaya amana paring ling du na text tharak lami tamna gi wakhal ga pungkaw kaw du na masa ki meisa amuk lang lare pamdre haina khaidok naraga leira phawba tu son ba imung ni khangna usitta du ne henjil la ibani naha na sel pai ba khutling ba ma oiradi chapchana wa loina patanatana phelaw ba sunga mamda ba yabani tamna phamung da makhong sang na tingtho kangthol da makong nga thaduna mamit ushin du na lei taibang su tapna mamit pangak laga mama da hangi mama babung kai dawe ikhang khang na mamit singi taru mamit pangliba taibang di ying laga kaisu tawde da nga sai mama thongan da kapi tamna macha ahal du da ying laga nang di kay gi thongal da thonglei iba mama leiram da bagi tum tho o kapanate mama mit da tin paisan ki bagi ne chacha ningol ga bobo ka da ying han bani taibong mamit tu tapna khap laga uishili ngan badi mikap thok ta tumi maya ga launa karaga makut masa sangna phaina tingthok tuna nushirabasu naklaroi haina khankrabani adubu mawama pau amatta tadrabadi leiba ngamnadana laklibani amuksu khalaklibani aibu maga lapnana leiba ngamgadrani haina mage achetpa phiripagi thamoi busu thogai bikhi firipana penjagadaba amatta su haikhide utkhide mayam singdo amamamtam khanjillakpada ningamdabana picholare tamna mana tondo amusu chingkhali makhol thoktana amuksu khalli akhoi anise asum kaina khiba haibado oirgana aidi kamdo hoba nang aigi laibakse afaba majit ama phawba tamamdrabro natragana nanga aigase naknaba yadaba sab leibra karikumbada sena khaino haina tamlamlabadi nangdi icha ani sega ahing amatta sulek minatri ichagi kumai yengaga nang leyoko ai nangi mahut hana chatkike tamna ason ba khonjelna nagong da fut phausalaki mamit mana chap yung khali tu khangsung sungi wakhal nara aibu haina su khallure ying da di ying legi khanna phuk hagotuna mapalom da chen thorai mangol dari mapanda makhong chap lepi mangol na thani ba bulb tagi thaktorak pamangal na ure sumang da liba phiripa laibak ta tairi ikhing khara masa ina nanjaba mot pahina zadabado upul waipul ithang thak masa ijok chok tha mikup amata supan tharamda paithare makhut ani makna chubadu da pairaga ira thangna phiripagi laiba khazai mit pisum chimal natonda machinuna thenglaga chi nangak samda makhut ani makna konsilaga kapki phiripasu tamnagi moong duda mapi sinthai chimal makha chituna khangli ulak patamnagi moongda kadai phawba changda tamna na kirure haibasu khangle makhut ani makna tamna bu chi na konsinbi nang krai chatlai kaigi aina tawba phone chalandrino kaigi matam chana inak talaktrino nang thiba khangjairakpada ai kya pakhat ki nang khangbra tamnagi nanganda angang macha amata thembagum makhutna tapna nan thabiraga ai hala aside asuk yamba pungse
minute kaya sake khangdabra nang halak pangai bada second katagi bakho phuk pangai bangam tabane nang ngau bro nang ni nang tagi chat ki bada ai khangnat na ichani su yaw na hundok lam gani kai ki kandri no kai gum nang nang si inak tala abdradi ai kai pi bamoi gani khambra chahi kaya na pham dagi lot na lai bada hing bangam ki basu nang na inung si bagi chang khang bagi ngam ki bane nang inung si batuna ai ki thona oi ki bane adu mu nang lai ta ba sangsada ai hing bangam moi ye phiri pa musu thopna mapi sin thai tamna bo hi na so chi na kon silak laga makok tu da nushi na chupi phiri pana tamna bo hadok lam laga chat pangam ba hongna bra layam lak tu na ai bu puna bo hona rabaso mai thi ba piram duna ngasi sunanak tala ibasini